Halo teman-teman, ketemu lagi dengan kami CRS dan saya sendiri Julius Jo. Kita lanjut berburu di pagi hari ini. Ini masih setengah tujuan. Kita coba ya. Nanti kita pasang jeratnya. Ini cuaca lagi kurang bersahabat kayaknya ini. Jadi anginnya kencang, ya. Mendungnya, langit pun sudah tertutup birunya ya. Tinggal hitam-hitam sudah, tinggal turunnya. Tapi sebelum itu ya, mudahan bisa. Sana guys, sana. Ya itu. Oke, kita lanjut aja lah langsung pasang keburu hujan. Simak video kami guys. Oke guys, kami sudah pasang ya. Pasang sana, kita nunggu. Ya mudahan bisa dapat dulu baru hujan. Masalahnya sudah. Hah? Iya, dapat dulu baru hujan. Masalahnya begini dah tuh. Angin-angin apa ya? Jangan hujan. Oke. Tapi Oke. ambil langsung. Dua, double strike. Di tengah dia. Puter-puter. Lehernya tidak keluar lah. Langsung anu ya. Patah ya. Jadi di kayu guys. Jadi kayu sih. Putarnya di kayu. Nah. Mana. Putarnya di sini baru. Sudah dia patah udah. Apa lah. Mantap. Apa? Satu. Jos gandes. Mantap. Mana guys? Poin pertama. Botak, guys. Botak. Ya, Oh, bulunya nih ya, mulai bercabutan. Ini mulai panas sudah guys. nggak jadi hujan kayaknya. Jadi, itu ada matahari sudah. Angin-angin aja wah. Aduh, anunya di motor. Udah dibawa tadi ya. Oh iya. Kan dulu, tak ambil. Nih tempat andalan. Masukin. Masukkan. Oh, masukkan. Masukkan dia. Udah masukin. Sip. Satu poin. Tak. Goyang guys. Yuk.
banyak guys. Masih banyak bunyi tuh. Mana dia? Hah? Leher lagi? Tap. Banyak bunyi-bunyi sekarang. Dalam situ masih. Pasang lagi tuh guys. Hah? Pasang lagi tuh. Boleh ini. Boleh. Sapi di belakang. Ada ranjau guys. Ranjau. Lagi guys. Tap. Mana masing-masing nih? Oke. Ayo, coba lagi. Yo, kita come on. Ayo. Dua ekor guys. 2 ekor. Mantap. Sini nih. Berapa putih sininya guys? Anu ya, belang ya. Nah, pulang-pulang nih guys. Ini ruah-ruahan ini. Ruah hutan. Rutan. Ranjau di sini nih. Mana anunya? Temennya. Wih, mantap. Dua. 2. Jos gandos. Bisa mangga guys. Tipis. Kayaknya goyang tadi. Oh, goyang. Ambil. Wih. Cepatnya cepat. Mantap. Wih, 2 guys. Kirain 2 guys. Apa guys? Ternyata 1. Oh, ini bersih guys. Bersih gak itu? Oh, mulus tuh. Ini mulus, Oh, guys. lain dari anu nih. Ini lain lagi nih Lain guys. kawasan. Ini dari anu dia nih. Dari mana? kota. Dari kota. Tapi cungkring. Tadi tuh Hutan. dari hutan memang. Jadi bibit anu ini udah kota bersih deh guys. Tak. Di Kembang deh guys. Kembang ya. Lihat namanya. Wih, 3 ekor. 3 ekor guys. Makin cepat guys waktunya guys. Mana sih? Sampai dipeluk wah. Nggak mau dia turun. Untung lincah guys. Linceng. Untung lincah guys. Linceng. Untung lincah guys. Linceng. Gimana? Cek lu. Oke guys, kita pindah tempat lagi guys. Ya, dapat 3 kita pindah, kita geser sedikit ke ini. Masih di tamannya Teletubbies guys. Jadi kita masih di tamannya Teletubbies yang penuh dengan ranjau. Ini ranjaunya semua nih guys. Nggak ada. Oke, kita pasang di sini guys. Oh. Pasang di ujung sini. Mana guys? Sini kah? Ayo. Kita cobalah, ini di samping jalan raya besar guys. Nah, ini ada mobil lewat. Oh. Ada motor lewat. Itu oto. Oto lewat.
Oto lendu. Ya, oto lendu. Oke guys, dari kita aja guys. Elah pasang. Oke guys, sudah kita pasang guys. Tuh di belakang saya tuh. Nah. Oke, kita nunggu di sana nyantai-nyantai dulu. Di tamannya Teletubbies nih guys. Hah? Ini kayak tadi yang kabur. Kabur deh guys, masuk di anu. Masuk di sungai kecil. Parit, bah. Tapi airnya deras, air sungai. Yang bersih kah? Kenapa kita makin menjauh nih tadi dekatnya? Apa? Entah. Terus saja. Oh, bilang apa kalau lepas ya? Wih, lobet. Speaker lobet ya. Sana kok guys. Sebelah sana kok guys. Ngeri deh guys, dia perang guys. Nah. Gandos. Hai. Nah juga lehernya. Nah, mantap gandos. Temennya lagi. Mantap, 4 ekor guys. Banyak ranjau pak. Nggak hati-hati kena ini. Guys, kena guys. Ambil gak? Santai lah, ya lari-lari lah. Berat tasku nih. Enggak, aku enggak pakai anunya. Mantap. Ada kutunya. Masa sih kutu yang baru begini? Kutu bang, ada kutunya. Baru larinya cepat. Udah kelihatan. Guys, berapa sudah? 5 guys. 5 ekor. Mantap. Sip. Oke guys, ya, kita langsung akhiri buruan kita ya. Dapat 5 ekor. Langsung akhir aja. Ya.
Ini dia yang baru kita dapat tadi barusan. Jadi langsung kita akhir aja ya teman-teman. Biasa kita lanjut lagi tangkap flora. Oke, yang mau pasang jerat teman-teman, ini jeratnya nih ya. Ini jeratnya, silakan teman-teman hubungi nomor HP saya di bawah ya. Nih, hubungi nomor HP saya. Dimanapun kalian berada akan saya kirimkan barangnya, oke? Jangan takut guys, pokoknya aman lah pokoknya. Barang pasti saya kirim. Ya. Oke, sampai di sini dulu teman-teman yang baru pertama kali hadir. Ya, untuk mendukung channel saya, ya silakan klik tombol subscribe-nya. Tekan like jika teman-teman suka dengan video ini. Oke? Langsung kita kirim. Salam satu hobi. Jos Kandos.